Rimchaksoa na·simang sakantikon ia skanggipa koborona da na·simang niangenga. Ma·sirabo channel-ko da·alni tarik, January-ni 10, 2024, Budbar sal sakantinan. Salnam an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, Congress Party-ni gita ia MP election-ko susana gita a·bachenganiko batanggipa saloni dakenga. Jeon, dingtang dingtang dal·dalbegipa dilgiparang Garo Hills-oniba Shillong-china re·ange Shri Vincent Palako grongengaha. Da koborrangko man·soani gitade, gital Congress-ni Meghalaya-ni in-charge aro Tamil Nadu-ni Congress MP Dr. A Chellakumar, Shri Vincent Palako Shillong-china re·ange grongengaha aro unbaksana Garo Hills-ni dal·dalbegipa leader-rang ba mitamde ong·mangiminrang ua meeting-o re·ange ia party-ko maikai bilakatgen uni bidingo chanchirimaha. Jeon Congress Working President Srimati Deborah Marak aro saksa mangmang Garo Hills-ni Congress MLA Shri Saleng A Sangmaba ino bakko ra·aha aro una agreba former MLA Shri Bilikhit A Sangmaba aro Brigadier Marakba re·ange bakko ra·aha. Ia meeting-o uamangni focus-de maikai ground level-o skanggipade bilakatna gita man·gen ia Congress Party-ko aro manderangkoba aditan ia Congress Party-na nangengaha. Iarangni bidingoba uamang namen rake chanchiangskaha. Batanggipa 2023-o TMC party gital re·baa ong·oba uarangko susagrikgen ba apsan apsan seat-rangko uamang man·angpilaha aro apsan daken ia MP election-oba uamang sakgni ka·dongenga aro Meghalaya-o MP election-oba Congress-an sianggen ine uamang ka·dongsoenga, maina manderangara dingtanganiko nangengaha. Srimati Deborah C Marakni parakatani gitade, ko bilakatna da ground level-onin ba chona gadangoni da·alona kingking taritaina gita nangenga aro manderangko bang·en nangenga jerangan re·baenggipa sal somoirango ia party-ko bilakatgen, indiba somoirang bilongen komia aro ia manderang ia party-ko bilakatnagipa ong·giparang ong·a. Re·baenggipa MP election-oba Congress party-an siangna gita ka·dongenga, maina manderang dingtanganiko nangenga. Aro je manderangan da·o minister ong·achim uamangko grongna gita Shillong re·anga ong·oba, grongnan man·chipja, salgni salgittam chenga ong·oba, uamang baksa mamang golpogrikani dongja aro A·chikrangnade ba public-rangnade somoikon bokote on·ja. Indakgipa manderangan dilangkuaia ong·ode, a·song silrorona dalrorona man·jawa ineba ua parakata. Jeon somoirangba bon·a aro manderang an·tangni kam nangana re·anggipaba bon·chipa gita dakpila. Minggipanara Shri Salengni parakatani gitade, Garo Hills-ni obosta da·o bilongen namjaenga, maina bosturangni dam aro current-rangni damrangba bilongen tangdoaha. Da·o current-rangni dam per unit-o gong 2 kai batataha, aro iani a·selo bang·a manderangan bilsi kari bon·anganichipakde current-rangkon man·jawaha, uamangni nokni current-rang katap ka·e galgenok. Aro uasan ong·ja, cha·ani ringani bosturangba bilongen tangdoaha, maina ge 22 bosturang da·o dam tangdoanirangko niata ong·ode jeon merongkoba nikna gita man·enga. Da·o bajaro merong kg 1-ko jekon batanggipa sal somoirango 20 ba 21 bree cha·achim uko 34-rang bree cha·na gita nangpilengaha. Aro chini dal iasan ong·ja. Una bateba bosturang bilongen dam rakaha, jekon public-rang ma·siaba ma·sijama, ma public-rangan man·e cha·pretahama, ukoba ma·sina gitan man·jaenga. Maina darangan iani bidingo ku·rangko on·jaenga, aro NGO-rangba ia dam rakpreta ong·oba jrip jrip niroaengaha. Iarangni bidingo namen chanchirime re·baenggipa party da·o Congress ong·a. Congress da·o sianga ong·ode, ba man·a ong·ode, iarangni bidingo chanchienba damrangko komiatna gita demand ka·gen aro manderangna neng·nikaoni jokatna gita joton ka·gen. Meghalayao kam ka·gipa manderang Fifth Pay Commission-on pay-rangko man·enga, indiba gipinrangde Seventh Pay Commission-o tangkarangko man·pilengachim. Aro ia party-ni bilgrianiba Dr. Mukul Sangma-an ong·a. Maina batanggipa 2023 bilsio Congress-a Meghalayako government gital rikpilgenchim, indiba Dr. Mukulni dilanichi Congress party be·groaha aro uni voters-rangba brangenba government-ba form ka·na gita man·jaha. Iani a·selon neng·nikanirang bilongen batapaha Congress party-na. Dr. Mukulko Congress party-o ong·on Chief Minister songpilahachim, indiba indakgipa manderang party-ko cha·boke katna gita nangpilaha aro an·tangnasan chanchiaiaha, gipinrangni bidingode chanchijaha. Re·baenggipa election-o una party ticket on·e MP election-o susagrikna chance-ko on·ode, Srimati Deborah-ba ong·bo ba Sri Salengba ong·bo, uamangoni sakgnioni saksade chakattelgen aro man·a ong·ode uamang namen apsan ong·e kam ka·anggen ineba parakata. Party ticket jenaba on·bo sakgnian namen gong·en kamko ka·anggen ineba parakata. An·chingmang gipin koboroni i·baskana. Gipin video-na re·bana skang, ia Rummy app-ni bidingo na·simangna mesokna gita ska, iano na·simang mamungko dakna gita nangja, download ka·bo, jeko description-o link on·achim, comment box-o link on·achim. Uni ja·mano share ka·emna an·tangni ripengskarangna iako gipata ong·ode, uamang register ka·a ong·ode, register ka·anichi na·simangna sakprako 100prak tangkarang napgen. Na·simang dingtang recharge ka·na gita nangja. Indiba direct na·simang ripengrang download ka·a ong·ode, uniko commission man·a ong·ode, uamangba na·simangna apsan daken tangkarangko kamai on·skagen. Maikai, da·o iako da·o details-o mesokatgen. Skanggipa maikai share ka·achim, uko mesokna. Share ka·na bilongen altue, ia share button donga, ia share button-ko sikdepbo. Iko sikdepahaon na·simang iano share button-ko niktaigen, iko share-ko sikdeptaibo. Share-ko sikdepa ong·ode, nang·ni skanggipa aro gnigipa ripengrangniko 890-ko man·gen. Uni ja·mano gittamgipaonide, na·simang 100 100-ko man·e roaigen. Jeoba na·simang share ka·na gita ska, share ka·bo. Share ka·ani ja·mano iano agent ingipa donga, iano sikdepbojok. Iano na·simangni ripengrang kal·emingna tangka kamaia ong·ode, na·simangna iano current bonus ingipao show ka·gen. Ianoba mesokgen. Da·ode, maikai iano game-rangko kal·achim aro maikai recharge ka·achim. Recharge ka·na bilongen altue. Shop-ko sikdepbo, kolachiko anga add ka·e mesokenga. Indake ong·katbagen, indake ong·katani ja·manode, PhonePe ma, Paytm ma, GPay ma, jeoba sikdepbo, uko na·simang joljol ianona i·anggen. I·ange recharge ka·e, iano kal·angna gita man·gen. Indiba iano recharge ka·gijaba, na·simang tangkarangko kamaina gita man·gen, share mangmangsan ka·aibo. Ian Dragon versus Tiger ong·a, iako napangenga, iano play ka·enga. Dragon versus Tiger kal·na bilongen altue, iano ge·gnisan na·simang waste ka·na gita nanggen. Dragon gogen ma Tiger gogen, napangna gong 10-ko. Nina gita man·gen gong 10-ko an·ching man·aha. Iano 3x plan jakkala ong·ode, iano aro kolachiko dakangskagen. Indiba kal·engon an·tangni risk-osa kal·bo, mane ia bilongen baskobade man·janaba donga. Man·jani a·selo iano 70 tangkarangko an·ching chapangtaiskagen. Uni a·selo iako anga dingtangde nide kal·rongja. Nina gita man·enga, 70 tangkarangko kamaiaha, chetgoaha. Lekin na·simangba kamaina gita man·gen, bilongen withdraw process altue, na·simang iachini i·babo, iachina withdraw-ko sikdepbo, ja·mano bank account-ko add ka·bo, add ka·ani ja·mano, iano an·tangni account number-ko on·bojok, skang ka·ode, ong·aiaha, an·tangni je man·achim uko na·simang withdraw ka·na gita man·gen, iano withdraw dakataibojok. Iasanchim description-o link-ko on·aha, comment box-oba link-ko on·aha, i·ange download ka·pachina. Minggipin aian minggipa kobor, Chandmario me·chikma reels kal·ani a·selo segipa ma·ningsakon doke so·ota. Koborrangko man·soani gitade, ia a·selan Uttar Pradesh, Lalitpur, Chandmari songo ong·a, jeon bilsi 22 ong·gipa me·chikma aro uni demechikgipaba donga, uko uni segipan bed-chi doke so·ota. Da police-rangni talatani gitade, salanchin ia me·chikmara internet-o reels kal·rongachim aro jekon uni segipa namnikja. Andaken uko aditan beng·a ong·oba me·chik manija reels kal·a aro dingtang dingtang me·asarang baksa internet-o golporonga. Segipa iako nike namnikjaha. Uni nosarigipa baksa bia ka·na gita amaha. Indiba jikgipa uni nogipakode ia mandena on·na gita sikskaja. Aditan uamang iani bidingo jegrikronga. Maina angni nogipakon na·ara bia ka·na gita am·enga. Angan nang·ko ra·jokba ingipa kattarang aditan donga. Ja·mano amchakjae ka·o nangprete bed ra·bae me·chikma aro uni demechikkon ia me·apara doke siataha. Me·apa an·tangni dosko dongruna gita dingtangmancha golpoko tariaha aro police-rangna sakki on·ani gitade, walni sa 8:30 bajimango mande sakdok ba dakaitrang uamangni nokona napaha aro napani ja·mande uni ku·sikko silai donenba uni jikgipako skatang dake kal·ake bed-rangchi aro silrangchi dokprepete so·otaha aro je noko dongachim bosturang sona rupa ba tangkarangko gimikkon ra·sike ra·angaha aro bostu gimikkon sera bera dake donangaha. Mamangan iano sera bera ong·jachim, indiba ia mande an·tangan police-rangni jakoni jokna gita noko donga gimik bosturangko dokpretaha aro sera bera ka·e donaha. Police-rang uni aganako mamung daken bebe ra·jaha aro namen police-rang investigation ka·enba ia mandeni tol·ako rima man·a, indiba ia mande an·tangko jokatna inenba an·tangan an·tangko churirangchi ratchekchekaha aro hospital-o an·tangkon admit ka·skaha. Jekon na·simang noksaoba nikna gita man·enga. Da police-rang iani bidingo ma·siani ja·manode ia mandeko re·ange direct sing·srangaha, nang·ni katta agangipa gimikan tol·gipasan ong·aia. Chinga ma·sia sawa nang·ni jikgipako so·ota. Uni ja·manode segipa an·tangni dosko ku·rachakaha aro namen parakata, angni jikgipa reels kal·ronga, ang baksa golpoja. Iana ka·o nange uni nogipa baksan anga bia ka·na gita am·ahachim, indiba ua on·ja. Una anga ka·o nanga man·chakjaemna uko so·otaha aro an·tangni demechikgipakoba so·otaha ine ua an·tangan ku·rachake police-rangna parakata. Minggipin kobor, ian aiao inmangipa kobor, jekon Kalyanpur, Uttar Pradesh-niko nikna gita man·enga. Iano constable-ni bi·sa aro uni ripeng sakgni, mande sakgniko kidnap ka·a aro uamang baksa ong·gija kamrangko aro skatang doke sate roenba ja·mano gario gate highway-ni jangchio gale donanga. Da koborrangko man·soani gitade, je manderangan doka man·ahachim aro uamang baksa ong·gija kam ong·achim uamangni parakatani gitade, uamang sakgni bike-o bachiba re·angachim aro neng·takani ja·manode, ia mande sakgittam unona soke uamangko tikse pipe-chi, plastic-ni pipe-chi dokchichiaha. Uamang sakgnin bike-oni ga·aka aro ga·akenba uamangni skoo silaiko done, hai ching baksa ibo, ong·jane na·songko ianon goe galgen. A·bachengode uamang jechakaha aro jechakani a·selan uamangko skatang dokchichiaha. Niken uamang garioba gadoaha, gadoani ja·mano uamangni ba·rako okenba saksani che·elode mande saksa ki·a aro uamangni mikkangoba su·buchichiata. Uamangni be·eno aditan dokani dagi donggipao uamang karirangkoba nongataha. Kariko nongatani ja·manode su·buko botolo chipenba ukoba uamang sakgnikon ringatna gita jotton ka·a ine uamang iano parakatenga. Uni ja·mano uko ringjani a·selan belt-chiba tikse dokchichia aro saksa nom·bokani ja·manode uni ku·siko me·asani su·bugipa ramako ku·sikon skata ineba ia mande da·o parakatenga. An·ching uamangni agangipa video-ko da·o niangskana, jekon uamang jinmana parakata. किस चीज़ से मारा तुमको? बेल्टों से, डंडों से, नमक वमक लगाने की कोशिश करी गई हमारे, ईंटों से मारा है पीठों में बहुत। फायर किसने किया था तुम्हारा? क्या नाम है तुम्हारा? सर, मेरा नाम अभिषेक सिंह है। अभिषेक, क्या हुआ तुम्हारे साथ घटना? सर, हम लोग वहाँ लैंडमार्क के पीछे किसी से मिलने गए थे। हाँ। वहाँ पे आयुष को पकड़ लिया गया। हाँ। उसको वहाँ पे पहले रोड पे काफ़ी मारा। उसके बाद जब वो नहीं कार में बैठ रहा था तो कार में बैठाने के लिए एक चाय के पतीले से उसके सर पे मारा, मेरे भी मारा। फिर हम लोगों की गाड़ी वहाँ गिर गई थी। गाड़ी गिरने के बाद उसको ज़बरदस्ती कार में भर लिया। कौन लोग थे ये लोग? भैया, हिमांशु के साथ के काफ़ी लोग थे, जिसमें मोहित था और हिमांशु थे। अच्छा। उसके बाद वहाँ पे हम लोगों को कार में बैठा ला, आगे ले गए, एक किसी जंगल में ले गए। वहाँ पे एक पाइप रहता है, वो रबड़ का था, उससे आयुष को काफ़ी मारा, उसकी टी शर्ट उतार दी पूरी। उसको मारने के बाद जब वो बेहोश टाइप का हो गया तो उसके मुंह पे मूत दिया, उसको पानी नहीं पूरे रास्ते पिलाया। उसको मुंह पे मूतने के बाद उसको किनारे बैठा ला, पानी आनी पिलाया, फिर कपड़े उसके उतरवा के उसके पीछे साइड पे केवल डंडे ही डंडे से मारा है। जब वो कुछ नहीं बोल पा रहा था, उसके बाद उसके कान में थप्पड़ मारा तो उसको सुनाई नहीं दे रहा था। जब सुनाई नहीं दे रहा था, उसने कान के में एक पतली सी डंडी थी, वो पूरी ठूस के डाल दी। कि फिर आयुष ने हाथ हटाया कि हटाओ भैया, सुनाई नहीं दे रहा, कान का पर्दा फट जाएगा। तो उसके बगल में एक सामान लगाया, सामान लगा के कहते कि अब सुनाई दिया कि नहीं? उसने सामान मतलब, सामान मतलब? भैया, कट्टा लगाया था। हाँ, फिर? जब कट्टा लगाया तो उसने कहा कि भैया, ये सब ना करिए, जान आन चली जाएगी, मम्मी पापा घर पे हैं। बताया जब, तब तक में उन्होंने एक फायर मार दिया। हम लोगों ने मना करने पे मेरे को मारा, मेरे यहाँ चेस्ट पे बैठा के टॉयलेट कर दी थी। हाँ। आयुष को ज़बरदस्ती मुंह में पेनिस दे रहे थे। हमारे मना करा तो हमें बहुत मारा, मेरे पैरों पे डंडे डंडे से मारा। आपको ले गए थे फिर उसके बाद कहाँ? An·chingni kobor ianon matchotaha, nisenggipa sakantikon mitela. Da·o koborrangko na·simangna salantin ra·baenga, na·simang namnika ong·ode koborrangko ripengskarangna share ka·atpachina, koborrangko dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.